Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'aw June ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi, yawˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 26, 27. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 26, 27. Nawˬ hui nyi ma zuhˆ ve htawˇ venˇbaˆ taˇ te. Mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ htaˇ, nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ mehˉ k'ai piˇ lawˬ-oꞈ. Neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ taˇ piˇ. Nyi ma zuhˆ cawˇ kuiˬ awˬ tiˉ. Heh puiˉ hk'aw lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ tawˍ htaꞈ htaw gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, suhˆ cehˬ lonˉ teˇ maˬ suhˆ k'aˉ aw k'ai ve htaꞈ suhˆ tehˉ k'u lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh aˉ hkeh te hpeh deu leh, mvuhˇ miˬ chaˇ awˬ dawꞈ la paˇ neˇ kuiˬ suhˆ tehˉ k'u ve awˬ hawˉ lo yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ceuꞈ jaˇ ve pehˇ g'uiˬ htaꞈ keu teh taˍ piˇ ve yoˬ. Yehˬ miˉ tawˍ awˬ ma peuˬ leh awˬ yehˉ nyiˇ hkeh chi oˇ kaˬ lo laˬ leh, nuˬ nyi nuˬ nyi leh pehˇ g'uiˬ teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, pehˇ g'uiˬ htaꞈ lehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˉ k'oˍ te leh pehˇ g'uiˬ htaꞈ hk'e te lehꞈ-a k'o, yawˇ ve oˉ k'oˍ chi suhˆ tcuhˉ k'o lonˉ chi hpeh deu-a ve aꞈ htiꞈ heuˆ-e ve pa taw, chi ve htaꞈ beuˆ baˬ leh lehꞈ ve yoˬ. Suhˆ tehˉ k'o chi yawˇ htaꞈ hk'e te ngeh piˇ-a ve pa taw, yehˬ miˉ tawˍ chi a ciˉ heh chaweh beuˆ piˇ-a ve yoˬ. Aˉ hkeh hpeh deu-a ve pa taw, suhˆ k'o chi teˇ kaˬ awˬ hk'euˬ-a k'o teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ htiꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yehˬ miˉ tawˍ awˬ ma peuˬ chi beuꞈ ve pa taw, a ciˉ heh chaweh te leh k'awꞈ beuˆ baˬ piˇ-a ve yoˬ. Heh chaweh te k'awꞈ beuˆ baˬ piˇ-a ve yawˇ k'awꞈ lehꞈ chehˇ ve teˇ hkui, suhˆ tehˉ k'o chi aˉ hkeh hpeh pa taw oˇ k'ai-a leh teˇ pawˆ hk'e te k'awꞈ feu k'awꞈ la leh yehˬ miˉ tawˍ ehˉ nyiˇ hkeh oˇ hk'e dawˆ baˬ sheˍ ve yoˬ. Suh sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yehˬ miˉ tawˍ awˬ ma peuˬ lonˉ chi beuꞈ jaˇ ve pa taw, suhˆ tcuhˉ k'o lonˉ hpeh deu-a ve chi ve htaꞈ yawˇ laꞈ sheh te awˬ g'aˇ yuˬ-a leh, hk'a jehˇ hk'e te k'awꞈ feu baˬ piˇ-a ve yoˬ. Aˉ hkeh hpeh deu-a pa taw, yawˇ awˬ g'aˇ feu baˬ ve hk'a suhˍ k'ai-a leh teˇ pawˆ yawˇ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, suhˆ tehˉ k'o lonˉ chi yawˇ htaꞈ k'awꞈ haw dawˆ sheˍ leh, yehˬ miˉ tawˍ awˬ ma peuˬ lonˉ kaꞈ oˇ kaˬ lo pfuhˇ teh ve yoˬ tehꞈ k'o, a poˍ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ leh meuˇ leh leh luˬ ve sheˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Sawˉniˆ hui, Yuˇdaꞈ chaw hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Hpiˍloˍ hui, nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ. Nyi ma taˇ zuhˆ tehꞈ k'oˆ leh, maˍ taˇ sheˆ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw leh htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le, Nawˬ hui nyi ma zuhˆ ve htawˇ venˇbaˆ taˇ te. Nyi ma zuhˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ ve aꞈ k'awꞈ shuˍ ve le. Mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ htaˇ nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ-oꞈ. Nyi ma zuhˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ taˇ hpeuꞈ tcuh k'oˆ ve hk'e le k'ai leh, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ taˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. K'o Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˬ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi nyi ma zuhˆ hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ ve law. Nyi ma zuhˆ ve, nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o venˇbaˆ te ve laˬ ve, venˇbaˆ te ve hk'awꞈ nawˉ k'o, neˇ haiˬ kanˉ te ve, chi hk'e te laˬ ve law tehꞈ ngaˬ hui nyi a k'o shiˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma zuhˆ ve yaꞈ sheh yehˬ miˉ tawˍ awˬ ma peuˬ lonˉ nyi ma zuhˆ ve hk'e le nyi ma zuhˆ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn yawˇ k'oˆ laˬ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh, k'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ k'o, nyi ma zuhˆ k'oˆ ve chi maˍ leh maˇ na puiˉ ve, k'oˆ leh maˇ na puiˉ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'aꞈ te ve pa taw beuꞈ k'oˆ ve naˉ, beuꞈ nyi ma zuhˆ, beuꞈ leh nyi ma zuhˆ leh aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ k'oˆ ve, haˉ taˇ hkanˍ tcuh k'oˆ ve, mvuhˇ taˇ hpeuꞈ tcuh. Beuꞈ maˇ heˆ te chehˇ pa taw k'oˆ maˍ piˇ, yaw maˍ piˇ, deˇ maˍ piˇ, mvuhˇ taˇ hpeuꞈ tcuh. Mvuhˇ maˇ hpeuꞈ sheˍ htaˇ haˉ k'oˆ maˍ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ mvuhˇ hpeuꞈ la hk'a gaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ maˍ leh, nyi ma zuhˆ jaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ yawˇ hk'aw te piˇ maˇ k'oˆ gaˇ k'oˆ leh beuꞈ leh nawˬ teh a k'o, yawˇ chaw venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te tuˬ nawˬ a hkaw-anˬ piˇ a ve hk'e k'oˆ ve, venˇbaˆ te tuˬ neˇ haiˬ htaꞈ a hkaw-anˬ taˇ piˇ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve, te hk'aˇ maˇ cawˇ ve, maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te yawˆ chehˇ ve, yehˬ k'a htaꞈ te luˬ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve hponˇ htaꞈ te luˬ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˇ hawˍ ve mawˬ k'o, beuꞈ k'oˆ ve, nyi ma zuhˆ k'oˆ ve, deˇ k'oˆ ve, chi hk'e taˇ te, haˉ k'oˆ maˍ piˇ, haˉ taˇ hkanˍ mvuhˇ taˇ hpeuꞈ tcuh, haˉ k'oˆ maˍ piˇ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, yawˇ nyi ma pa k'o, venˇbaˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ k'oˆ maˍ piˇ leh beuꞈ jaˇ ve pa taw, yaꞈ piˇ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ hk'e hpehꞈ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, teh piˇ k'o, yawˇ venˇbaˆ te k'o, nawˬ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ te tuˬ neˇ haiˬ htaꞈ a hkaw anˬ piˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma zuhˆ cawˇ kuiˬ awˬ ti k'oˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ ve htaꞈ k'oˆ ve law le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ a kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw chehˇ kaꞈ, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh hk'aˇ suh ceh tiˉ yawˇ hui g'aꞈ leh te k'ai chehˇ ve mawˬ k'o, taˇ yeunˇ hkanˍ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo, beuꞈ ve awˬ hk'aw lo deˇ hpehꞈ, maˍ hpehꞈ, yawˇ daꞈ la piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ-a te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ yawˇ ve maˇ cawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, nyi ma zuhˆ ve hk'aw deˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 15 maˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, yawˇ geh k'ai leh nawˬ huiˉ maˬ ceh tiˉ chehˇ htaˇ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na ve k'o, nawˬ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ kuiˬ maˇ cawˇ kuiˬ mawˬ k'o, haˉ k'oˆ maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, beuꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo deˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ yaꞈ ve yoˬ, nawˬ maˇ cawˇ tehꞈ nawˬ maˇ k'oˆ piˇ k'o, yawˇ te ve cawˇ-a ve tehꞈ dawˇ leh yawˇ k'awꞈ caˉ leh maˇ heˆ heˆ te chehˇ tuˬ ve. Hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Daˍviˆ geh lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a poˍ teˇ maˬ hk'ai maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'e te paˍ awˬ jawˇmawˇ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ Sawˉluꞈ ve chehˇ kuiˬ aˉ yaˇ nawˬ htaꞈ piˇ-a ve, awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a biˇ nawˬ htaꞈ piˇ-a ve, maˇ lawꞈ sheˍ k'o, a k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ sheˍ ve hk'e g'a nawˬ ve maꞈ poˍ Uˇriˇyaꞈ miˇ ma htaꞈ nawˬ chi hk'e ca te yaꞈ ve k'oˆ leh, Daˍviˆ ve te yaꞈ kuiˬ htaꞈ Naˍtanˍ chi maˇ beh faˉ, laꞈ naw juˆ taˍ leh deˇ leh nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'oˆ maˍ piˇ ve pa taw, Daˍviˆ kaꞈ yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, hpu pa chehˇ ve, mawˇ hawˉ chehˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh, ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ tuˬ k'oˆ kaꞈ nawˬ hui chaw hk'awˇ chaw naˆ chehˇ kuiˬ te ve k'oˆ leh, hpu lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caꞈ baˬ piˇ leh g'aꞈ jawꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, bon yehˬ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ te ve Hkriꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve mawˬ k'o, yaꞈ kuiˬ chi nawˬ chi hk'e te ve pa taw nawˬ maˇ cawˇ ve yoˬ, nawˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hteˇ maˇ k'oˆ maˍ piˇ k'o, yawˇ venˇbaˆ te tuˬ awˬ pon nawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve pa taw, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ awˬ miˇ, ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ g'a, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ g'a ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, lawˇ paˇ paw leˬ hk'aˬ hk'e ve chaw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve htaꞈ te chehˇ ve mawˬ k'o, nawˬ te ve maˇ cawˇ mehˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ mehˍ tehꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ htaꞈ Naˍtanˍ awˬ to k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ k'oˆ piˇ k'o, shu venˇbaˆ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ htawˇ g'a ga pawˍ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ hui yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'a chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ tawˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, k'oˆ maˍ piˇ kaꞈ maˇ g'a, yaw maˍ piˇ kaꞈ maˇ g'a k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'awˬ tawˆ piˇ ve teˇ hk'ehꞈ hk'a gaˬ g'a te tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ awˬ pon gu chehˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve lawˬ hkawˉ hkawˇ pa taw Lawˇtaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'ai htaˇ, taˇ jehˇ mehˍ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ miˬ tawˍ kuiˬ k'o taˇ chi cawˇ hk'awꞈ hk'oˆ hk'a gaˬ g'uiˇ k'ai k'oˆ piˇ kaꞈ haˆ maˇ k'ai laˇ ve pa taw, aˬ moˍ k'o G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi Lawˇtaˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ g'awˬ sheh leh g'uiˇ tawˆ-e ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw, venˇbaˆ awˬ hk'aw k'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'aw lo maˇ k'a tuˬ awˬ pon, g'a g'awˬ sheh tuˬ yoˬ, g'a g'awˬ tawˆ-e tuˬ yoˬ. Kanˉ chi maˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a hkaw-anˬ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi ve awˬ pon ngaˬ hui nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo, kiˍ jaˇ moˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haˉ maˇ hkanˍ leh haˆ haˆ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve lehˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ-a ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ tawˆ la leh chaw daꞈ chaw kehˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve pa taw, teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a k'oˆ k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi, maˇ yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ hpoˆ chehˇ taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Chi hk'e te ve pa taw, oˇ hk'e te ve pa taw k'oˆ leh ngaˬ hui shawˍ baˬ tuˬ, fuiˍ baˬ tuˬ, pehˬ baˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ tiˉ yoˬ. G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ leh ngaˬ hui hpehꞈ ve ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ yaꞈ puiˉ ve maˇ cawˬ, biˇ lawꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve Noˉaꞈ nehˉ awˬ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh zuhꞈ caˍ caˍ hpehꞈ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ chawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ awˬ to nehˉ awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ve hkawˇ a maˇ yeunˇ g'aˇ leh yawˇ a loˍ te leh Haˍgaˍraˆ htaꞈ hui leh Iˉsaˍmeˍlaˆ cawˬ la taˍ ve, G'uiˬsha aꞈ kehˉ nyi ma zuhˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Moˉseˍ nehˉ awˬ, nyi ma maˇ zuhˬ e leh beuꞈ jaˇ e leh haˉ hpawˇ aꞈ ca dawˆ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ e taˍ ve yoˬ mehˆ laˇ. G'uiˬsha ve chaw tehꞈ k'oˆ taˍ ve Eˇliˇyaꞈ nehˉ awˬ, Yeˍzaˍbeˍlaˆ kawˆ leh g'a hpaw toˇ taˍ ve yoˬ ve aˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Daˍviˆ awˬ to nehˉ awˬ, shu miˇ shu yaˇ htaꞈ geuˆ yaꞈ leh haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Peˍtruˆ maˇ k'oˆ, Pawˇluꞈ hui maˇ k'oˆ, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui lehˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo k'a suh ve chaw maˇ heˆ. G'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ la leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, ca taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, maˇ yaꞈ puiˉ a ve, maˇ hpiˆ puiˉ a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve pa taw ngaˬ hui awˬ hk'a shuˍ-ehˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha shawˍ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ k'o, beuꞈ leh nyi ma zuhˆ leh, lehˬ haˆ g'awˬ tawˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, haˉ maˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ, ponˬ piˇ g'a tuˬ, neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo maˇ yaw tuˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve chi pa taw, nyi ma zuhˆ cawˇ kuiˬ awˬ ti chi awˬ a shu yawˇ awˬ to a loˍ aꞈ maˇ g'a ve pa taw maˇ heˆ lawˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon nyi ma zuhˆ leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ k'oˆ ve lawˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve heuˆ gaˇ ve a loˍ hk'aˇ suh nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te ve pa taw nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ leh, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ g'awˬ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo, haˉ maˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh maˍ piˇ sheh k'ai piˇ g'a ve, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ponˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ ma naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e le, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ nyi ma zuhˆ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ luˬ tuˬ te ve aꞈ kehˉ, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ maˇ g'a ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon nyi ma zuhˆ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, mehˉ k'ai ve luˬ k'ai chehˇ ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Nyi ma zuhˆ cawˇ kuiˬ lo nyi ma zuhˆ puiˉ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'a peuˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ hk'e chehˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ leh gu na-e laˇ. Nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve pa taw maˇ ha lehˬ g'a ve chaw htawˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ puˍ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ law, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi ma G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui maˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ leh, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. k'o, chaw haiˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ k'oˆ biˇ chehˇ. Chaw yaˇ hui haiˬ jaˇ cawˬ, G'uiˬsha lehˬ maˇ baˬ, yawˇ geh lo laˇ k'o haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to ca ciˇ jaˇ awˬ pon maˇ k'a cawˬ, ngaˬ co ha leh awˬ hpfuhˇ hk'a jaˇ. Chi pa taw ngaˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, Yeˍsuˆ laꞈ ka awˬ pon hk'a suh peuˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ jaˇ venˇbaˆ maˇ jaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ keunˍ te yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ maˇ pehnˇ maˇ